tere õhtust! Nädal aega tagasi valimispäeval kutsusime siit stuudiost kõiki üles valima minema, et kellegi hääl kaotsi ei läheks. Täna aga on meie sõnum ja palve. Kui te veel ei ole vaktsineeritud COVID-19 vastu, siis palun tehke seda lähiajal. Meie arstid ja õed töötavad koroonahaigeid ravides juba inimvõimete piiril. Haigeid tuuakse aga iga päev juurde ja juurde. Kuidas haiglates hakkama saadakse? Sellest räägime ka tänases saates, aga teemasid on teisigi. Alustame! Kuidas saavad haiglad hakkama olukorras, kus koroonapatsientid arv on tõusmas kriitilise piirini? Vahetevahel on ka see, et kui sa lähed koridoris ja küsid kellegi käest, et kuidas sul läheb ja inimene hakkab nutma ja läheb ära, eks? See on märkeks. Üle 5% eestlastest vaevleb depressiooni küüsis. Kolmandikel töötutest on vaimse tervise häired. Nii riik kui kohalikud omavalitsused on abiks. Järeldada saabki seda, et tegelikult probleem on väga tõsine ja sellega tuleks tegeleda. Et ma enda poolt siis julgustaksin võibolla inimesi ise olema rohkem avatud rääkima nendest asjadest. Heroldi ringkäik viib seekord põnevasse Toomkooli tänavat taga õue, kus leiab erinevaid arhitektuuri osiseid 8. aastasajast. Siit võis lasta libust või ammust. See ala oli veel lage, nii et see on säilinud 13. sajandi kaitseehitisest. Lähinädalatel saab selgeks, kas Eesti haiglasüsteemi ootab ees lihtsalt suurest koormusest tulenev vapustus või toimub täielik kontrolli alt väljumine. Haigla personal on pikast kriisist täiesti räsitud ning kui haiglaravi COVID-iga vajaks Eestis 600 inimest, oleks saavutatud piir, millest edasi on olukord juba väga kriitiline. Täna on COVID-iga haiglas 466 inimest, kuid see arv jõudsalt kasvab. Samaaegselt kahaneb arstide ja õdede töövõime. Samal ajal, kui tuhanded peamiselt vaktsineerimata inimesed kogunesid puntras külg külje vastas Vabaduse väljakule, on haiglate COVID-osakondades pea kõik voodikohad täis saanud. Olukord on kriitilisem kui kunagi varem, sest et nüüdseks on arstidel ja õdedel juba päriselt jaks otsa saanud. No vahetevahel on ka see, et kui sa lähed koridoris ja küsid kellegi käest, et kuidas sul läheb ja inimene hakkab nutma ja läheb ära, eks? See on märkeks. See on pikk stress, see on pikk kriis ja tegelikult see väsimus lihtsalt kuhjub. Õed on läbi põlenud. Paljud neist võtavad praegu haiguslehti ning mitmed on enda tööst sootuks loobunud. Enam ei motiveeri ka raha. See tähendab, et alles jäänud töötajad teevad ületundid otsa veel ületunde. Mina olen ka õnnetu. Ma olen õnnetu, ma tahaksin sellest vabaneda, tahaksin ka puhata kunagi ja elust rõõmu tunda. Aga praegusel hetkel, näete, isiklik elu puudub. Minul praegu vabu päev ei ole olnud viimasel ajal, viimased kuud. Aga minu päevad üldjuhul algavad sellega, et ma ärkan ikkagi kusagil enne kuute ja jõuan enne 7 tööle. Ja ära lähen siis, kui selleks aeg tekib, et vaheta vahel jõuan 7-8 koju, vaheta vahel 10. Kui tööd tuleb aina juurde, sest seis halveneb iga tunniga. Kui täpselt aasta tagasi vajas Eestis COVID-iga haiglaravi vaid 29 patsienti, siis juba 3 kuud hiljem oli see arv tõusnud üle 400 ning õige pea sai puudutatud haiglate valuleve. Täna oleme taas jõudnud olukorda, kus COVID-iga vajab haiglaravi üle 400 patsiendi. Kuhu edasi? Nüüd täpselt enne teie tulekut ma vaatsin selle alumise koruse kohta, kus on siis raskes seisundis haiged. Et hetkel siin nendes boksides on meil kokku 12 haiget, kellest siis 11 on vaktsineerimata ja 1 on vaktsineeritud. Korona vohab ja haiglad valmistuvad parasjagu veel suuremaks kriisiks. Kõik Tallinna haiglad tõmbavad kokku plaanilist ravi. Näiteks Lääne-Tallinna keskhaigla sulgeb homme urologi osakonna ning selle asemel avab uue COVID-osakonna. Patsiendid, kelle elukvaliteet on mõne tervise hädatõttu vilets, kes näiteks igapäevaselt peavad tarvitama valuhaigisteid ja lonkavad, paljude nende kauaoodatud operatsioon on taas edasi lükkunud. No kahjuks nii ta on ja me peame valima sellel lihtsalt põhjusel, et COVID-patsiendid ju erakorralist haiged.
me ei saa erakorralisele patsiendile ei öelda, mitte mingil juhul. Kas teil ei ole tekinud tahet, et võib-olla kutsuda mõni see vaktsiini vastane nende mõni eestkõneleja siia vaatama, et mis siin toimub? Ütleme niimoodi, et ma olen nagu aru saanud selle paari aasta jooksul, et usuga võitlemine ei ole nagu efektiivne. Meil on olnud inimesed, kes on pakkunud isegi raha selle eest, et nad tahavad tulla, et me nakataksime neid COVIDiga, et nad tahavad tõestada maailmale, et seda haigust ei ole olemas. Et sellised inimesed on olnud. Ja vist on ka olnud neid, kes on ise selle siin väga raskelt läbi põdenud, astuvad välja ja ütlevad, mina ikka endal vaktsiini. Jah, ikka ei usu, see ei ole sellest, et see on mingi muu asi. Valitsuse otsusel alates homsest ei pääse enam COVID-passita nendesse kohtadesse, kuhu varem sai negatiivse testiga või läbipõdemistõendiga. Ja seda kuni jõulu- ja aastavahetuspidude lõpuni ehk 10. jaanuarini. Selles ma pean ütlema, et esimesed tulemused, seda on tunda. Tänasel hommikul me vaatasime statistikal hommikul ja avastasime, et 1500 süsti eile oli tehtud. Need on esmased süstid. Minu arust see on rekord viimase kuu jooksul praktiliselt. Kas vaktsineerimine hoogustub piisavalt kiires tempos ja kas piirangud annavad piisavalt tulemust? Või ootab meditsiinisüsteemi ees kokku varisemine? Igatahes praegu on Eesti olukord Euroopas epidemioloogiliselt üks halvimaid. Kel on vaktsiini osas kõhklusi, siis homme ja ülehomme saab veel 4 Tallinna linnaosas vaktsineerimispunktides personaalset nõustamist. Haaberstis ehitajate tee Maxima parklas, Põhja-Tallinna valitsuse hoovialal, Keskturu parklas ning Nõmme sotsiaalmaja parklas. Soovi korral saab ka vaktsiini või tõhustusdoosi. Et leevendada haiglate ülekoormust ja paremini ohjeldada koronaviiruse epideemilist levikut, hakkavad homsest kehtima uued piirangud. Rangemaks muutub maski kandmise kohustus. Kõikides avalikes siseruumides tuleb kanda maske, soovituslikult meditsiinilise maske. Kaitsemaski ei saa enam asendada suu ja nina katmine salli, krae või muuga. Avalikes siseruumides tuleb vähendada inimeste vahelisi kontakte. Tagatud peab olema inimeste hajutatus. Võimaluse korral eelistada kodus töötamist. Oluline muudatus on seotud COVID-tõendiga. Negatiivne COVID-test ei kehti enam COVID-tõendina. COVID-tõendina kehtib kas vaktsineerimist või COVID-19 läbipõdemist kinnitav tõend. Kõikidesse kohtadesse, kus küsitakse koronatõendit, saavad alates homsest ainult vaktsineeritud või läbipõdenud inimesed. Sealhulgas inimesed, kes pole vaktsineeritud ega haigust läbipõdenud, ei saa edaspidi osaleda spordivõistlustel, käia spaades, konverentsidel, teatris, kontsertil, kinos või süüa restoranis koha peal. Arvatakse, et iga viies inimene põeb elu jooksul depressiooni. Eestis on hetkel depressioon diagnoositud rohkem kui 70 000 elanikul. Kolmandikel töötutest on mõni vaimse tervise häire. Senini on vajaka jäänud süsteemsest ennetustööst ning seetõttu leiti vaimse tervise eest hoolitsemiseks lisaraha. Depressioon haarab inimest tervikuna, võttes kogu elujõu, energia, huvid ja lootuse. Eestis kogeb seda mitmepalgelist haigust ligi 6% elanikest. Madis, kes vaevles pikki aastaid depressiooni käes, leiab, et suurim viga on oma tundeid varjata. Olin teismel eas, see oli 16-aastane, kui oli sisuliselt kooli kiusamine mul. Alguses olid unehäired, ma ei saanud korralikult magata, ei tund peale, muremõtted, hinded langesid koolis. Ei tahtnud enam kooli minna. Ma ei rääkinud kellegile sellest, et mul oli depressioon ja mille tõttu mul see depressioon oli. Lihtsalt nad said aru, et midagi on valesti. Ja see on vale selles mõttes alati teha niimoodi, et kui sul tekivad sellised ilmingud juba ja tegelikult tuleb rääkida oma lähedastele, kui sa ei julge sõprale rääkida, rääkida oma emale, isale, vennale, õele või isegi kooli psühholoogile, kui see võimalus on. Sellepärast, et seda ei tohi enda sisse jätta. Kui sa jätad selle enda sisse, siis see hakkab süvenema ja läheb hullemaks. Ja nii mul oligi täpselt. Aastaid hiljem langes Madis veel suuremasse depressiooni. Seejärel diagnoositi mehel skisofreenia ning tal esines psühhoosi episoode. Psühhoos väljendus puhtalt sellena, et ma kujutasin asju, hakkasin ette kujutama. Ma küll oma sõnaotsmõttes nagu kummitus ei näinud, nagu paljud on kirjeldavad, aga ma kuulsin
teistsugune , ma tõlgendasin seda reaalsust , mis meie reaalsus on , teistmoodi . näiteks kui ma kuulasin muusikat , raadiot vaatasin , kuulasin , vaatasin telekat , siis ma tõlgendasin seda kõike iseendaga . et mulle tundus justkui , et mina oleks peaosaline kõigis olnud . ma mäletan neid päevi , hommikuid , kui ma alustasin sellega , et vaatasin Google'isse , toksisin ülesse , et mis on top 10 paremat ja lihtsamat võimalust , kuidas lõpetada enda elu . see oli mu ainuke mõte , mida teha . ja ma ei kujutanud üldsegi ettegi , et mul võiks kunagi paremaks minna . ometigi leidis Madis abi ning viimased 12 aastat on 33-aastane mees suutnud elada ilma vaimse tervise probleemideta . Eestis on aga depressiooni käes kannatavaid inimesi üle 70 000 . selle tulemusena langeb inimeste toimetulekuvõime ja elukvaliteet . kolmandikul töötutest on diagnoositud vaimse tervise häired . Kui me siis eelmine aasta viisime analoogset uuringut läbi , siis vaimse häirega olid diagnoositud 14% töötajatest ja sellel aastal 19%. Et see kasv 5% tegelikult on päris suur ja ma usun , et COVID-19 pandeemia kindlasti tegi seda asja hullemaks. Üheks väga suureks siis faktoriks ma usun , et on tööstress. Et viimase uuringu tulemustes siis selgus , et 71% töötajatest on viimastel kuudel tundnud tööstressi , et see on tegelikult väga suur arv ja selline tööstress , pidev tööstress , mida välja siis ei ravita või millele tähelepanu ei pöörata , viib siis omakorda tegelikult depressioonini . järeldada saabki seda , et tegelikult probleem on väga tõsine ja sellega tuleks tegeleda , et ma enda poolt siis julgustaksin võib-olla inimesi ise olema rohkem avatud , rääkima nendest asjadest . kui töökoormus on liiga suur , siis tuleks pöörduda oma tööandja poole , rääkida sellest ausalt . teisalt ka tööandjad ise siis võiksid vastutada selle eest , et töötajatel ei oleks liiga suur töökoormus . et nad ikkagi saaksid oma tööga tegeleda niimoodi , et neil oleks seda hea ja mõnus teha . ja tekitaksid ka sellise töökeskkonna , kus julgetakse rääkida probleemidest . ennetusega oleks ikkagi süsteemselt ja tõenduspõhiselt pikaajaliselt tegeletud varem meie riigis , siis ilmselt me ei pruugiks olla nii raskes kohas , aga ma ikkagi ütleks , et parem hilja kui mitte kunagi . selleks , et depressiooni paremini ennetada ja ravida , eraldab riik kohalikele omavalitsustele edaspidi aastas lisaraha ligi 1 000 000 eurot . Nad saavad võtta tööle rohkem vaimse tervise spetsialiste või kogukonnapsühholooge . ja see on väga hea mõte selle suhtes , et tegelikult see abi peaks olema inimestele võimalikult lähedal , nende kodu juures ja kättesaadav . Tallinna linn taotleb hetkel raha Tallinna Perekeskuse perelahendusringi teenusele . see teenus on alles sellises praktiseerimise faasis ja see oli hea võimalus minna selle teenusega siis riigi tasemel toetust küsima . järjest rohkem me tegeleme ennetusega , mis on hästi oluline ja sellepärast me seda ka perelahendusringi meetodit üritame nii-öelda maale tuua ja järjest rohkem pakkuda , et me märkaks neid probleeme varases staadiumis , et antud teenuse raames on ka see , et mida varem me sekkume , seda lihtsam on leida üles neid pere enda tugevusi . depressiooni või mõne muu vaimse tervise probleemi korral on tähtis mitte jääda oma murega üksinda . abi on olemas ning selleks võib pöörduda näiteks peaasi.ee psühholoogide poole , helistada eluliinile , hingehoidu või psühhiaatriakliiniku valvetuppa . tegelikult , kui sul on niisugune ränk kogemus olnud , võib-olla isegi mitu korda elus , garantiid kunagi ei ole , et sa ei tule tagasi , aga sa võid ehitada enda jaoks nii-öelda niisuguse vaimse müüri , enesekindluse ja tugevuse ja kui sa proovidki kas või üle olla sellest , pikka aega läheb võib-olla aega , aga sellest saad üle ja siis sa tegelikult muutud tugevamaks ja lõpuks ongi sul see , et sul tekib selline vaimne müür , mis on nagu , sa sisuliselt lood iseennast ülesse ja järgmine kord , kui sul selline raskus tuleb , seda ei pruugi niimoodi juhtuda , et sa depressiooni enam langed , sest sa tead , mida sellel hetkel teha , mis sa varem tegid ja valesti tegid , võib-olla õppisid oma kogemusest  ja see ongi see , et tegelikult iga raske kogemus teeb meid tugevamaks , kui sa õpid sellest ja hakkad ennast üles uuesti looma nii füüsiliselt kui siis vaimselt . Tallinna Targalinna konkursi innovaatiliste võidutööde seas on nii päästeoperatsioonides kasutatavad droonid kui päikeseenergial töötavad tänavavalgustused . see tähendab , et ideaaltingimustes meil olukord tekib niimoodi , et meil on +/-0
me oleme saanud kogu energia, mida tänavalgustel kasutatakse, oleme saanud päikesest. Milliseid põnevaid tegevusi pakuvad muuseumid ja vabaaja keskused eeloleval koolivaheajal? Üks võimalus on külastada Suhkrumäge. See Suhkrumäe nimigi on paljudele uus, ma arvan, ja ei teagi täpselt, kus see asub täpselt, mis see endast kujutab. Kuidas muuta elu linnas paremaks tarkade lahenduste abil? Selle aastaselt Tallinn Innovation konkursil välja käidud projektidest valiti välja neli parimat ideed, mida nüüd hakatakse Tallinnas katsetama. Tutvume nende nelja ideega pisut lähemalt. Kuidas muuta elu linnas paremaks tarkade lahenduste abil? Selle aastaselt Tallinn Innovation konkursil osalenud projektidest valiti välja neli parimat ideed, mida nüüd hakatakse Tallinnas katsetama. Üheks neist on Gradworksi targad droonid, mis hakkavad abistama munitsipaalpolitsei tööd. Näiteks on nad võimelised hoidma silma peal, kas autod linnas parkivad õiges kohas, kas mõne tee peal on lumi koristamata või kus peidavad end suured ohtlikud jääpurikad. Praegu tundub see, kuidas näiteks politsei maailmas kasutab drooni. On niimoodi, et see on patrullil siis näiteks pagasnikus kaasas, ta võtab selliselt välja ja siis opereerib siis, kui on vaja. Tavalise drooni kasutamise puhul see info jõuab siis ainult piloodini. Kõik, mida droon näeb või mida sa kaardistad, see on siin selles piloodi tahvlis. Ja sealt siis tuleb see kuidagi saata edasi läbi mingi nipi. Et see, mida meie siis saame sinna juurde pakkuda, on see, et kõik, mida droon näeb või mis ta teeb, see on siis kohe kontrollkeskuses näha. Nelja parimasekka jõudis ka Thinnecti projekt, mille järgi paigaldatakse kalamaija ülekäigu radade juurde andureid, mis hakkavad salvestama seda, kuidas käituvad liikluses autod. Selle projekti eesmärk on eelkõige see, jah, et tagada paremat ohutust, aga mõte on just see, et tagada seda parem ohutus läbi selle, et kogukond ühtsena näeb, mis seal toimub. Ja kogu info, mis kogutakse, saab ka siis kogukonnale kättesaadavaks sellisel töölaual, mis on igal ühel internetist ligipääsetav. Enne kõik on need andmed abiks saamaks aru, kas ühel või teisel liiklust korrastaval meetmel on ka reaalne mõju. Et sageli on see, et inimesed ei teadvust, et on olemas probleemid ja kui nüüd linnavalitsus näiteks rakendab mingid meetmeid ja neid probleeme kõrvaldada, siis kohalikud pahandavad. Aga miks te seda teete? Meil ju tegelikult ei ole probleemi. Selle projekti üks eesmärk on see, et me saame kõik ühtemoodi võimalikest probleemidest aru ja siis on võimalik neid lahendada ja tegelikult näha ka selle nende rakendatud meetmete mõju. Kas tegelikult näiteks kiirused vähenevad, kas tegelikult müratase väheneb ja nii edasi. Välja valituks sai ka Ringo korduspakendite projekt Tallinnas. Ehk õige pea, kui osta toitu kaasa Ringo korduv kasutatavate pakenditega, saab mitmese linnavalitsuse hoones väikestesse kollastesse kastikestesse need pakid ka tagastada. Edaspidi, kui keegi tellib Boldi või Woldi toidu kulleriga midagi või ostab oma majalt bistroost midagi, siis sellest pakendist ta saab vabaneda seal samas oma majas, oma korrusel, võib-olla isegi oma köögis. Kuidas see käib? Toit ostes või tellides Ringo pakendis maksad pakendi pandi hinda. Kui skeneerid pakendi peal ostu sisse, saad raha tagasi ja hiljem viid pakendi tagastuskasti. Mis siis, kui sa seda topsi tagasi ei vii? Me siis usaldame, et inimene toob topsi tagasi. Esimene kord kanname raha teile kohe ühe minutiga ja kui topsi tagasi ei tule teie käest, et selle sama QR-koodiga topsi kunagi pesulasse ei jõua, no siis järgmine kord me teile nii ruttu raha ei kanna. Nelja parimasekka jõudis ka Solinteri väikese paneelide projekt, mille järgi rajatakse Tallinnasse targad tänavavalgustid, mis on 360 kraadi ümber posti kaetud väikese paneelidega ning töötatud välja just Eesti kliima jaoks. Sellepärast ongi see lahendus, mida me Tallinna linna oleme mõtelnud ja üritame siin reaalselt realiseerida ja kõige efektiivsemaks maailmas lahenduseks teha, on see, et kui meil on see külmaaeg ja pimeaeg, siis me võrgust ostame seda elektrit sisse ja kui meil on pikk ja valge aeg, kus kohas meil on päikest rohkem, kui meil reaalselt vaja on, siis me saadame selle tekitatud liigse energia tagasi võrku. See tähendab, et ideaalis me oleme saanud kogu energia, mida tänavalgustel kasutatakse, oleme saanud päikesest. Kõigi nende nelja ettevõtte vahel jagab Tallinna linna auhinnaks 50 000 eurot. Ülejäänusumma investeerivad ettevõtted ise.
pilootprojektid ei maksa eriti palju, sellepärast, et see tehnoloogia ettevõtetel on tavaliselt olemas ja küsimus on selle üles seadmises. Ja hinnanguliselt me oleme varasemalt näinud, et sellised piloodid, mis siis kestavad kuu 2-3-4, kus tegelikult need mõõtmistulemused on võimalik juba kätte saada, et need tavaliselt maksavad suurusjärku kuskil selline 20-30 000 per projekt. Ettevõtetel on võimalus see läbi, kui neil on head referentsid nagu Tallinna Ling ja neil on võimalus tegelikult väga selgelt kaasata siis endale investoreid, saada rahastust. Ja näiteks kui meie eelmine aasta oli esimene nii-öelda innovatsioonifondi voor, siis sellest tulenevalt näiteks võis olla kuni 3 miljonit eurot, mis need ettevõtted kaasasid tänu sellele ka, et nad nii-öelda ikkagi suutsid näidata, et nad on koostööd ka teinud Eesti juhtiva linnaga. Kõik neli lahendust lähevad pilootprojektina käiku Tallinnas tõenäoliselt juba selle aastanumbri sees. Kui asi töötab, tehakse hiljem suuremal skaalal investeering. Kahtlemata kulub nädalajane puhkus ära nii õpetajatele kui ka õpilastele. Millega plaanivad Tallinna lapsed aga oma vahaaega sisustada? Kõige soovituslikum on see mööda saata vabas õhus ja väikeses seltskonnas. Ka Tallinna linn pakub selleks palju võimalusi. Juba homme algab koolilaste jaoks kaua oodatud sügisvaheaeg. Kooliõed soovitavad sel korral välisreisid ära jätta ning veeta võimalikult palju aega väljas värske õhu käes, liikuda ja mängida õue mänge. Kuidas sina enda koolivaheaega sisustada plaanid? No, ma läheksin spaasse, siis ma käiksin ka sõprade juures ja siis ma mängiks ka videomänge. Mina plaanin niimoodi veeta. Me lähme, minul toimub laager. Laager läbi saab, siis ma lähen enda vanaisa vanaema juurde. Ma lähen laagrisse. Mis laagrisse? Rakett 69. Ma usun, et ma lähen endal tädi juurde maale. Ma usun, ei spaas ei saa minna kohjuks. Paljud huvitegevused ja linnalaagrid ongi just värskes õhus viibimise fookusesse võtnud. Näiteks avatakse sportliku seiklusmängu rajad Pirital, Nõmmel, Lasnamäel, Vanalinnas ja Põhja-Tallinnas. Seal on sellised virtuaalsed punktid kaardid, mida nutiseadmega saab siis mängida ja kui sinna punkti jõudes, siis avaneb üks selline sporditeemaline küsimus. Siin Vanalinnas küll antud juhul sellised kultuuri- ja vanalinna teemalised küsimused. Ja siis tuleb nendele küsimustele õiged vastused leida, punkte koguda ja nii-öelda siis natuke nagu sellist harivat meelelahutust saab selle läbi selle teha. Peab lihtsalt selle juhendi leidma internetist üles ja siis laadima alla appi ja sisestama koodi ja saab sealt, kus endale meelepärane on, alustada mänguga pihta. Appi nimi on LockQuiz ja juhendi leiab Kultuuri- ja Spordiameti Facebooki lehelt kindlasti. Et sealt on kogu juhend nii eesti kui vene keeles olemas, et mängud on samamoodi eesti ja vene keeles. Et app on tasuta, mingisugust registreerimist vaja ei ole, et see kõik on väga lihtsaks tehtud. Tallinna looma- ja sügisene linnalaager kannab tänavu nime Tahaks lennata ning toimub 25. ja 26. oktoobril. Laagris räägitakse lennuvõimest ja lendajatest loomariigis. Ees ootavad retked loomaaias, mängud, viktoriinid ja meisterdamine. Et kõik tegevused planeerimegi nii, et need oleks lõbusad, mängulised, vaheldusrikkad, aga samas ka harivad kindlasti. Eesmärk on ikkagi see, et lapsed saaks targemaks, midagi kinnistaksid, midagi õpiksid. Üks võimalus ongi see, et selleks, et kooli vahel päriselt ikkagi puhata ja mõtted välja lülitada võib-olla igapäevasest arvutega istumisest ja õppimisest, ongi ma arvan väga hea tulla lihtsalt vabasse õhku, õppida midagi uut, näha midagi uut. Ja ma arvan, et siis me puhkame palju paremini välja ka uueks kooli ja veerandiks. Huvikeskus Kullo korraldab lastele looduse ja keskkonna õppeteemalise matka, mis toimub Suhkrumäe radadel vaheaja laupäeval 30. oktoobril. Kohtutakse kell 12.30 lauluväljaku mäe väravate juures. Matk kestab umbes 1,5 tundi ja oodatud on kõik kooliõpilased üle Tallinna, hoolimata siis vanusest. Aga kindlasti saab palju põnevaid uusi teadmisi, et mis huvitavad ka ajaloolised kohad Tallinnas on. Võib-olla üldse see Suhkrumäe nimigi on paljudele uus, ma arvan, ja ei teagi täpselt, kus see asub täpselt, mis see endast kujutab. Põnevaid tegevusi jagub terve vaheaja nädala vältel. Tallinnas toimuvad harivad huviringid, matkad ja 10 erinevad linnalaagrid. Näiteks kauged lood ja legendid Niguliste muuseumis, tantsustuudio Desiree linnalaager Teater, Tants ja Kino või linnalaager Mängime astronaute energia avastuskeskuses. Iga laps leiab suure valiku seast kahtlemata just endale kõige meelepärasema.
värskes ajalehes Pealinn. Pikem intervjuu maailmameistrivõistlustel hõbemedali võitnud maadleja Epp Mäega, kes tunnistab, et treenimata meestele on ta maatlusmatil ohtlik. Tallinn kutsus koalitsiooni kõnelustele sotsiaaldemokraadid. Linnapea Mihhail Kõlvart tõi välja, et sotsid ei vastanda linnaosasid ja inimesi. Linnavas soojendusega telkides vaktsineerimispunktid, kus saab ka nõuandeid vaktsineerimise kohta. Kas töötasu tõus leevendaks müüjate ja turvatöötajate põuda? Puudus müüjatest ja turvatöötajatest tähendab ühtlasi seda, et poodides ei jagu inimesi, kes maski kandmise kohustuse täitmist kontrolliksid. Tulevikus vuravad Tallinna tänavatel ka vesinikubussid. Tallinna linna innovatsioonikonkursil võidutsenud nutikad leiutised aitavad liiklust kavandada ja päästjatel tuld kustutada. Kõigest lähemalt homme ilmuvas ajalehes Pealinn. Aasta õpiteo auhinnaga pärjatud Tallinna Keskraamatukogu kutsub eakaid üles osalema digiõppes ja saama digitargaks. Ma ütleksin küll, et mina olen küll nii palju targemaks saanud, et ma enam ei karda igasuguseid nuppe näppida. Heraldi ringkäik viib seekord põnevasse Toomkooli tänava taga õue, kus leiab erinevaid arhitektuuri osiseid 8. aastasajast. Siit võis lasta libust või ammust. See ala oli veel lage, nii et see on säilinud 13. sajandi kaitseehitisest. Meie digimaailmas unustatakse tihti lugu ära eakad inimesed, kellel ühel või teisel põhjusel ei ole olnud võimalust saada vilunud arvuti kasutajaks. Seenioridel, kes aga tunnevad huvi digimaailma vastu, on võimalik neid teadmisi saada Tallinna Keskraamatukogu digikursustel. Muuseas viimase pooleteise aasta jooksul on need koolitused kujunenud väga populaarseteks. Tegemist on seda võrd olulise ettevõtmisega, et Keskraamatukogu koolitusprojekti Seeniorid digitargaks tunnustati Tallinnas aasta parima õpiteo tiitliga. Ja täna, nagu me kokku leppisime, räägime sellisel põneval teemal, et millega tegelevad meie nooremad sugulased, nii tuttavad veebis. Just nõnda algab Tallinna Keskraamatukogu seenioride digikoolitus koronatingimustes. Iivi ja Karin on need taamid, kes on varasemas elus arvutiga kokku puutunud, kuid huvi enda arendamise ja uute digiteadmiste järele on viinud teie selle sama koolituseni. Ma ütleksin küll, et mina olen küll nii palju targemaks saanud, et ma enam ei karda igasuguseid nuppe näppida ja leian, et iga nupu taga on veel midagi ja lähed kaugele ja saad tükk maad targemaks. Me tegime omale Skype'i väga selgeks, siis me tegime kõik need raamatukogu digikeskkonnad, kuidas lugeda, kuidas tellida. Esimesel korona kevadel alguse saanud koolitus arenes välja Skype eakate suhtlemisklubist, kus õige pea eraldusid need, kes soovisid juurde õppida digitarkust. Tegelikult just need seeniorid, kes näiteks selles gruppis on, nemad on väga-väga teadlikud. Ja tihti peale oskavad ka selliseid küsimusi küsida, millest kohe ise ei oskagi rääkida, et neil on nii palju huvitavaid mõtteid ja uudisimu on väga-väga suur. Peatutakse teemadel, mis huvitavad seeniore kõige rohkem, alates googeldamisest ja digikoristusest, lõpetades tänapäeva sotsiaalmeedia vahenditega. Ühed viimased teemad, mis väga põnevad on, on sellised, et millega meie lapsed ja lapselapsed veebis üldse tegelevad. Vaatasimegi just viimased korrad selliseid veebilahendusi ja rakendusi, mida võib-olla ise ei tahakski kasutada, aga tahaks teada, mis nad ikkagi on. Näiteks me vaatasime, mis see TikTok on, mida seal noored teevad, mis videoid nad postitavad. Samuti vaatasime WhatsAppi, oleme vaadanud Spotifyd, isegi Snapchati ja Twitterit. Karinile on eriti meeldima hakanud fotode töötlemine, kuid mitte ainult. Teed sõbranale sünnipäeva kaardi, võtad mingisugust nema lapsepõlve pilte ja paned sinna juurde ja tekste, millised tahad. No sõnaga, see on mulle nii põnev, et ma võin südaöösel üles tõusta ja hakata selle asjaga tegelema ja võin tundide kaupa täiesti istuda ilma, et mul üldse tuleks pähegi, et kell kusagil ka liigub nagu niimoodi. See on minu meelest asi, mis vaimselt toidab mind ka ja ma olen rahul, et ma olen seal käinud ja mul on nii hea meel, et raamatukogu niisuguse asja välja on mõelnud. Aga ma ise arvan, et oluline on see, et kui nüüd on mingi seltskond seenioridest, kes on koolitatud sellisteks digiteadlikeks, kõigil on oma suhtlemisring. Kõik juba teavad, et sa käid ju seal digikoolitustel, et kuule, ütle mulle seda mingi konkreetse asja kohta. No, kui ma tean, siis ma ütlen, kui ma ei tea, ütlen, et ma küsin Sandra käest.
Nii et on tekkinud nagu niisugused võrgustikud, et me saame oma tutvuskonnast teistele ka kasulikud olla. Iivi, kes ise on sotsioloogia ja majandusteadlase taustaga, teab öelda, et seenioride vanusegrupis 65-85 eluaastat on Eestis ligikaudu 250 000 inimest. Kui palju sealhulgas on neid, kes vajaksid digiteadmistes järelaitamist, ei tea keegi. Samas aina enam teenuseid läheb veebi. Ja siin mina ütleksin, et need rahvaraamatukogud tegelikult üle Eesti on võtnud suurepärase initsiatiivi olla selleks punktiks, kuhu inimene saab tulla ja küsida. Ja kas või see initsiatiiv, et raamatukogudes trükitakse välja soovijatele kõikidele tasuta neid koronatõendid, digitõendid. Noh, see on suurepärane teenus, eks ole. Tundub, et seeniorid ka külastavad suhteliselt palju raamatukogusid, sest nad raamatuid enamasti ei osta ise enam ja ikkagi võtavad lugemisvara raamatukogust. Ja kui palju on igasugu huvitavaid üritusi raamatukogu seintele ülespanud, mis toimuvad, noh, see mitte ainult senioridele, vaid ka lastele, noortele, keskealistele. Nii et raamatukogud on tegelikult tõeline kultuuritempel. Digitarkus omandamise koolitusi seenioridele on keskraamatukogul veelgi ning kes ikka üldse ei oska, siis neid ootavad algajate grupid. Ootamegi ja loodamegi, et neid huvilisi tekib aina juurde, sest me oleme täiesti valmis seda kõike tegema. Meil on väga hea meel selle üle ja raamatukogud saavad niimoodi üldse inimesi toetada. Koolitusprojekti Seeniorid digitargaks ees pälvis Tallinna Keskraamatukogu selsügisel ka Eesti täiskasvanute koolitajate assotsiatsiooni Andrase Tallinna aasta õpiteo tunnustuse. Lühikest pausi on meie saates tagasi Herold, kes kutsub meid erilisele avastusretkele Tallinna vanalinnas. Täna tehakse peatus ühes varjatud tagauues Toomkooli tänaval, kust jõuab ka Toompea lossi jalamile. Muinsus tervitus. Vanalinnas on arvukalt soppe ja nurgataguseid, kuhu on ladestunud, noh jah, võib-olla 7 või 8 sajandi vältel erisuguseid ehitisi, arhitektuuri ja mälu. Ja me oleme valinud täna välja ühe niisuguse koha, mis on Toompea lossi põhjakülje jalamil. See Toompea lossi müür paljude väikeste akendega ning 2 torni. Vaat siin on selline väike ümartorn, mis kannab nime noole teritaja ehk pilstiker. Aga teises otsas on palju jämedam ja toekam torn, mis kannab nime landskroone ehk maakroon. Ja selle maad krooni juures me näeme üht müüriliku. See viitab sellel, et kogu see külgmüür siin põhjakül on olnud algselt mõnevõrra kõrgem kui praegu. Ja vaadake veel, seal on üks kumaline aken, mille ees on nagu purustatud müürileigud. Tegelikult see oli endine keemärg. Seal oli niisugune väikene kastes juurdehitis, põrandas auk, kivi põrandas, kus kõik üleliigene, mis voolas ja pudenes, tuli alla. Vaadake seda orva, kus on tumedad kiviladu ja seal sees on üks kooti teravkaarn. Ja see oli ukse ava. See uks oli kindlasti rautistega ja väga tugev, et vaenlane väljast sisse ei pääseks, aga siin ees, kus meie seisama oli valikraav, mis oli kallise rajutud. See on hiljem ehitusrususid täis aetud ja kuhu on peale ehitatud nii mõndagi. Aga ma arvan, et selle juures pidi olema ka sild, mis lasti nii alla, klap sild. Ja sealt sai siis alla tulla või sisse minna. Siin müüri alumises osas on Toompea lossil veel 2 niisugest kitsast ja praegu ka kinni müüritud ava. Mis need veel on? Tegi selle ajal, kui ei olnud veel püssi roht kasutusel, ei olnud püssega suurtükkega, revolvereidega püstoleid, siis siit võis lasta vibust või ammust. See ala oli veel lage, nii et see on säilinud 13. sajandi kaitseehitisest. Seal päris taga on näha varlemisi räämas olekuga seini aknad. Need kuuluvad kunagisele Maarja kildile, mis ühendas Maarja nime all
Toompea käsitöölisi ja samuti ka aadli teenijarahvast. See tore roosamaja siin suur ja vägev on ju ehitatud ka vanale vallikraavile seda osalt täites Tallinna toonkooli jaoks, mis varem paiknes vaid teisel pool tänavat. Otse Toompea lossi kõrval on üks väike tagasihoidlik majakene, millel on kiri Piip ja Tuut, mängumaja. Piip ja Tuut on teatavasti venukad kloonid, aga mis oli siin enne kloone? Õigupoolest on see olnud hobuse tall ja vankri kuur, võib-olla ka mõningaste laoruumidega pööningul. Millalgi Rootsi aja lõpul hakati ka Toompea nõlvale, kus varem oli ainult kindlusmüür. Selle müüri vastu või osalt asemel ehitama ka aadli elamuid, sest aadlike oli üsna palju ja siia ei mahtunud kõik soovijad, aga see hoone, algselt oli ta ilmselt natuke teistsugune, ilma selle balkonite enda osata ja see kuulus Vigala ükskülidele. Aga hiljem kuulus see sellisele suguvõsele nagu von Brevern. Nüüd me võime siin lugeda silti, et siin on Kanada saatkond. Ja vähe sellest saatkonnasildist siin on ka näite, vap. Väga tore vanaaegne vapp, väga rohkete figuuride ja lippude ja ladinakeelsete tekstidega. Aga mis oli siin enne, kui siia tuli saatkond? Aastal 1919, kui oli käimas vabadussõde, Tallinna tuli Briti laevastik. Ja kui meri oli jääs ja sõjategevust ei olnud, siis ofitserid majutati kodanike aadlike majadesse. Üks neist sattus siia. Aga varsti tuli ta panna hullumaja seevaldisse, miks? Sest et igal ööl olevat väljunud vannitoast pilt ilus kaunitar, kes aga naernud saatanliku häälega. Aga kummitused on muidugi päris närveküditavad, aga täna ei jõua mennist siin rohkem rääkida. Võiksime veel rääkida veel ühest aadlielamust, mida parajasti remonditakse ja ka sellest, kuidas siia on kujutatud päris huvitav parkilahendus. Aga samas, kui me jah, vaatame siit ikkagi vägevat Toompea lossi, siis tuleb tunnistada, et see on siin kohal üle kõige, aga ka järgnev, mis siia on tekinud, on päris huvitav kaeda. Sellised saidki selle Tallinna panoraami lood. Aitäh, et meie kolite. Järgmisel pühapäeval juba uued teemad, ehk on siis meil põhjust tõdeda, et vaktsineerimise tempo on nädala ajaga oluliselt tõusnud. Olge terved ja kohtumiseni!